thulu tarlanmi ka nei ih cucu ziangtin Thuthang ṭha kan phuang ding, Pathian thu hi ziangti vekin kan sim ding ti kha tuizan ah kan zoh khawm ding ih kan ṭhumawknak Pathian ṭongkam kan siar cih ding. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 2nak kha ka run siar ding. Curuangah Thuthang ṭha phuang aw, tikcu a rem khalah siseh, rem lo khalah siseh, phuang tengteng aw, an lung fiang dingin sim awla, kawk a ṭul ahcun kawk awla, forh a ṭul ahcun forh aw, cule thinsau in zirh aw. Cathianghlim Pathian in a ring thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Tuikum ENM an motto an thukhen kha Thuthang ṭha phuang tengteng aw ti si. Hi thupi hin kan thinlung in tham khawm zetin ka thei ih, zan khalah hin hitawk ihsin thupi parah ṭhum aw in sermonnak kan ngai a tam zet thlang in ka thei ih, ziangmaw ti zat cu kan thinlung khalah hin zumtu pakhat dinhmun in Thuthang ṭha phuang tengteng ding kan sinak khan in ciah ka zum. Ih amah lawngte cu tuizan ah khan khami peh kha ka run sim ding ih, ziang ruangah Thuthang ṭha kan sim a ṭul ti lam kha tuizan ah hin kei ka run sim lo ding ih, ziangti vekin ha Thuthang ṭha cu kan sim ding, ziangti vekin ha Thuthang ṭha kan phuan ding timi tui kan siarmi a peh ciah kha kei tuizan ah hin ka run peh ding ih, Thuthang ṭha kan sim tikah hin thulite thupi zet kan cinken ringring ding, a simtu dinhmun in a si ah maw, a ngaitu dinhmun in a si khal len, hi thulite hi ziangti vekin Thuthang ṭha kan sim ding timi hi tuizan ah hin kan zir khawm ding ih, cumi kha kan thinlung ah kan kai ngah ih kan theifiang a si len, hitawkah mi pakhat in thu a run sim tikah, nangmah in thu na sim tikah maw a si lo len, a ngaithlatu dinhmun in thazaang rak lak dan na thiam ding tin ka ruat. Curuangah tuizan caan ah khan ziang ruangah Thuthang ṭha kan phuan tengteng a ṭul ti kha ka run sim lo ding. Thuthang ṭha kan phuan tengteng a ṭul ti kan thei zo ih, tuah cun Thuthang ṭha phuang ding kan si thlang, Thuthang ṭha sim ding kan si thlang ih, ziangti vekin kan sim ding? Min sin awl tete hi a si. Ih a pakhatnak ah hitin von sim ka duh ih, Paul hin Timote ih hnenah khan Thuthang ṭha phuang tengteng ding ih a sim tikah khan Thuthang ṭha phuang ding vial khan a tawp lo, a phuan dan ding tiang khal kha a sim a si. Ih curuangah tuizan caan ah ziangti vekin ha Thuthang ṭha hi mi hnenah kan sim ding? Thlarau Thianghlim Pathian in hnaṭuan a um. Zohman in rundamnak hi mi pakhat hnenah kan va pe thei lo. Kha rundamnak hi tiin savau zem khan kan va zem thei lo. Mi nun a thlengtu cu Pathian a si, Thlarau Thianghlim hnaṭuan a si. Asinain Thuthang ṭha phurtu, Thuthang ṭha kengtu, Thuthang ṭha neitu lam dinhmun in Paul in Timote hnenah khan a forh ih thupi zet ih a ken tengteng dingmi thuli kha a tam ta ih, himi hi kan daithlan lonak dingah tuizan caan ah hin keimah ihsi thawkin kan sungkua hin kan zir ding ka duh ih, curuangah Paul kha Timote hnenah Thuthang ṭha sim aw a ti men lo, Thuthang ṭha phuang aw khal a ti men lo, ziangti vekin phuan ding ti kha a sim. An ready le Bible ah khan kan vung kir sal ding. A pakhatnak ah cun Thuthang ṭha sim tikah pakhatnak ah cun an lungfiang dingin sim aw ti. Thuthang ṭha phuang tengteng aw ti khan a hlanah khan a sim ih, culen ziangti vekin kan vun ti si le an lungfiang tengteng dingin sim aw ti. Ruangah hitawk hi thusim men a rak si lo, rundamnak thu na hnenah ka lo sim ti men a si lo. Paul in Timote hnenah a simmi cu a ngaithlatu in an theihthiam tengteng dingin, ṭongkam dangin kan rel a si len, thil pakhatkhat tuah paih lo ta sehla an tuah paih theinak dingah, thil pakhat duh lomi tla rak nei ta sehla an duh theinak dingah tiin Thuthang ṭha hitawkah kan neihmi kha a sim le a phuangtu dinhmun in zianghman dipdaltu um loin fiang em em in mi thinlung ah lut ko ih sim ding kha Thuthang ṭha simtu ih kan ṭuanvo a si. Ih Gordon Zaṭhio timi hi nan rak thei dah maw? Rundamnak Thuthang ṭha rak simtu hmaisa tla a si. A ṭongmi pakhat, mi pakhat in a rel sawngmi thazaang ka ngah zet. Pathian hna ka ṭuan pek deuh lamah hin a si a ti. Pathian hnaṭuantu pakhat in. I cucu pastor, evangelist in Pathian hnaṭuantu hi kan hung tam vivo tikah in timi cu a ti. Pathian hnaṭuantu na si si khawh a si len rundamnak thu fiang kauh kauh in na sim thei maw in ti. Cumi kha ka rak ruah dah lomi si. Kan nun i ka rak ruah dah lomi i comter tuk dia ti si. Ui ruatter ti. Curuangah a thupi tuk lawmmam ngai hi tawk i an lungfiang dingin sim aw timi hi sim sawhsawh men a si lo ko. Pathian thu a si, ka sim menmen ding ṭha ka ti dah si lo ko. A ngaitu i nunnak Thlarau Thianghlim cun mi a thleng thei, Thlarau Thianghlim hnaṭuan cu kha kha cu kannih an tham pan a si lo. Kanmah lam rori in a ngaitu in an feng theinak dingah tahṭhimnak hman a ṭul le tahṭhimnak khal a ṭha bik kan hawl ding. A si lo len, ziangtin ha, hi ka Thuthang ṭha simmi hi mi nunnak a thlen thei ding ti hi a ṭha bik in fimkhur zetin kan sim a ṭul. Cumi cun khat lamah, kei cu Thuthang ṭha sim ka thiam lo pi ti kha phuah lam a ngah lo. Curuangah Thuthang ṭha simtu dinhmun in, sermontu dinhmun in, Pathian thu a phuangtu dinhmun in a pakhatnak ah cun ka simmi thu hi a ngaitu nunnak ah minung lamdan khalah ca zir awk vek a si len fiang zet i kan zir awk vek khan fiang zet i an rak theih theinak ding kha kan lungput ah kan neih ṭul. Cumi cun tuizan caan ah Pathian thu kan sim dan kha kan ruahnak hi in run thleng deuh le a si lo len, in run tihcak ding hi ka beisei zet si. Ziang ruangah cumi a thupi? Thil rengreng hi ruat hman, na feng lomi cu maw na thinlung taktak in na rinsan thei lo. Na feng em em mi thu ahcun mi in a dik lo ti mengmang khal seh, na lamah zohman ṭang lo khal sehla, hihi cu a dik a si, hihi cu a fiang rori a si ti na theih ahcun zohman in lo ṭanpi lo khal seh, na thih thil ngam a si. Cu vek ding rori in Thuthang ṭha hi mi pakhat hnenah kan sim tikah hin fiang ding rori in rundamnak Thuthang ṭha a si maw, Pathian thu a si maw, ṭuanvo kan nei ti hi tuizan caan ah hin a thar in thazaang kan lak ding hi ka duh ngaingai. Cule hi tawk i an lungfiang dingin timi khi, a ṭonghram lam von ti sehla, a Greek le Hebrew ti von sal ciamco cu si lo in, Mirang ṭong version hrekkhat ah cun convince timi a hmang i, cumi umzia sawn cu thil pakhat khat mi na va sawm ding. Anih kha a rak to men. Ka rual, biakinn ah kan khawm ke, na ti. Anih kha khawm khal a tum cuang lo, um men men a si. Khawmnak ding san khal a ruat lem lo, asinain amah pa kha na si het. Ziangahtile a piangthar lo ti kha na thei, curuangah biakinn ah khawm kha na duh, curuangah ka rual kan khawm ke ti men a ngah lo cu. Mi hrekkhat cun ka rual kan khawm ke ti paih lem lo le kan duh tawk men ti dah si, khami kha si lo, kan khawm ke rual ke, khawm awk ṭha so ko. Pathian thu tla kan ngai ke. Cun a hleice in rundamnak thu tla na fiang tin kha khat i to ti mei si lo khan a khawm duhnak dingah khai khawm a tum i tum lo pa lo le nu kha a khawm duh tengtengnak ding i va lem va sim fiang kha si rel. A thupi ho ko. Curuangah tuizan caan ah kan ruat tlang kei uh. Pathian thu kan sim men, Thuthang ṭha kan phuang men ti kha si lo so ko. Kan simmi Pathian thu a nungmi kha an theih feng thei tengtengnak dingah ziangtin ha ka sim fiang ding, ka rel feng ding timi dap ding kha kan mai lam i ṭuan ko si. Himi hi Chin King James Version ah cun taimak suah aw ti lo um. Taimak suah aw ti lo um ve. Cumi umzia cu ziang ha ti si len, kanmah khal in kan feng lomi cu fiangten midang khal kan sim thei lem lo ko. Na rundamnak co dan in sim ning, Pathian fa na si dan in sim ning, sim ding pakhat hmanh ka thei lo ti cu malte in kan rundamnak hmanh kan check awk a ṭul men ding. Rundamnak na co ni le thla cekci na rel thei lo men ding, asinain Pathian fa rori ka si, Jesuh Khrih ka zum a si timi tal na rel thei lo, ka rel thei lo a si ahhin cun Pathian fa ka si, rundam fa ka si kan ti hmanh hin kanmah le kanmah kan check awk a ṭul ko ka ti ka ruat. Ka von rel tukmi ziang ha ti si len, taimak suah tin hi tawk ah hin a hmang i, cumi umzia cu a ol ai lo tinak a si. Mi pakhat hi tawk ah zianghman Pathian khal ruat lo, hremhmun khal ruat cuang lo, um men men kha Pathian duhdawtnak i a nunnak hruai lut ding hi cun ziangtin ha aw cu pai hnenah ka sim ding, ziang tahṭhimnak ha ka hman ding, a ziangti vekin ha ka ti ding. Thungai thlak i taimak si, na ruah rero, thla na cam rero, na pol rero, ka pol rero thu. Khatlam ah hi vek zawng tla in von rel ta sehla, thil zuar vek tla in von tahṭhim sehla, thil zuar cio cio ah zuarmi a dong cio cio khalah hin maw, khawng le khawng lo deuh khin um ho khawng. Thil zuar ve ko nan ṭong kha ṭong cuang lo, mi an rat khal i si lo sawn zuk ṭuh bang i ti um ringring pek cun a kaih lem lo. Asinain an rat tikah thil zuar smiling face te thawn si lo sawn rong leng uh kan dawr ah. Ziang ha nan hawl lo bawm theimi te kan nei kem. A dan dang so thaw. Cu si lo hmanah hitawk ah sel ho khaw hitawk ah hin hi. Pum thum fang nga. Si lo sawn. A man ol tuk, lei tengteng uh hi a ṭha tuk lawm ah. Hitawk ah pakhat in a rak au rero hi zuar ve thotho na a au khal au lo. A zoh khal i zoh lem lo nak a khawng tengteng ding. Curuangah hitawk ah Bible in simmi hi Thuthang ṭha phuang uh in ti men lo ho khaw. Phuang tengteng uh in timi nak zawn ziang ti vekin maw, mi pakhat in a theih feng tengteng theinak ding hin fiang takin Thuthang ṭha sim ding hi, rundamnak thu sim ding hi kan zir khawm ding thil thupi zet si. Curuangah evangelist na si kher lo men ding, pastor na si kher lo men ding, nan rundamnak thu hi fiang takin na sim thei a si ahcun phang hlah, Pathian hi hmang hlah ti khal lo, Pathian lo a lo hmang tengteng ding. Asinain tuzan caan ah hin Pathian theitu cu kan si deuh thluh ko nain, asile rundamnak thu in sim aw. Mi sim sualmi cu ṭhimnak ah hiti hon ṭhen luklak cu kan thiam zet men ding. Nan nangmah rori sim aw lo ti ta sehla. Tuzan ah hin sim ding thei ngut ngat lo kan um duai hi men ding. Siapa, kannih cu pastor kan si lo pi, evangelist kan si lo pi kan ti men ding. Pastor le evangelist thawn a pehpar lo mi. Thuthang ṭha phuang aw, sim tengteng aw. Nang le kei khal Pathian ih palai kan si. Pathian in na duhdan zawng thil sim theinak a lo pekmi kha hmang takhatin, himi thungai khakin ruat rero ah Thuthang ṭha sim thiam zet si hi tu ka ruat rero ih kei ka thinlung ah cumi cu si ka duh deuhdeuh. Nan ka sam zet in ka thei tu ih kei ta. Thuthang ṭha hi thiam zet hin a hai a hai lo tu, Pathian a duh duh lo tu hnen khalah hin rundamnak Thuthang ṭha hi mawi zet, nung zet, fiang kauh kauh rori hin mi pakhat in duh lo, theih lo rori hin sim thiam sehla cu rori hnak a cakmi ka nei lo. Asinain voi tampi cu sim kan duh, keimah tla a pawt thei lo ka ti, ka sim suak thei lo. Cumi kha a pakhatnak ah Pathian ih thawsuah malsawmnak cu thuhran a si. Asinain minung lam hrimhrim in ṭuanvo kan neihmi cu ziang ha ti si len an lung fiang dingin sim aw ti si. Tuizan caan ihsin thazaang kan la sal kei uh. Curuangah kei cu thusim ka thiam lo ih ti ringawt kha phuahlam kan tuah thei lo si. Minung dan khalah tlawngca zirhtu in ca in zirh tikah a fiang ding rori in zirh bangtukin Pathian thu kha min an theih feng theinak dingah cu rori kha pakhatnak ah hitawk ah Thuthang ṭha kan sim dan dingin simmi si. Cumi ding cun taimak a ṭul, mi an to caan khalah maw, nang na rak bih rero ta ṭul men ding, mi an ih caan khalah nang na to ta ṭul men ding. Thungai khakin mi te in ziangtin so an sim? Hi thu hi ziangtin so ka rel ding mi hnenah na lihla na zingzoi a ṭul. Cule rundamnak Thuthang ṭha hi thiam takin sim aw. Tinungtu cu Pathian a si, Pathian a lo thlah lo. Tuizan caan ah himi hi a thupi tuk lawmam. Cule ka ruat ih kawhhran khalah hin a thupi tuk ka ti. Thupi ka ti deuhdeuh. Rundamnak Thuthang ṭha hin kan nun in thleng ih, kan nun in thleng rualrual kan Khristian nun khal hi a danglamter thu a si. Ruangah Thuthang ṭha ziangtin ha fiang sinin kan sim thei ding ti hi, mi nunnak thleng val in kan sim thei ding ti hi, tuizan caan ah hin Pathian lam hoi ih a ke a kartu kan zate hin kan thinlung ah kan ruah ding ka duh. An lung fiang dingin sim aw a ti kher, sim aw a ti men lo si. An lung fiang seh, an nunnak ah, an ruahnak ah tang seh ti rori kha Bible forhmi si, pakhatnak ah. A pahnihnak ah cun kan duh lem lomi a si. Bible a simi a si ka run rel thotho ding ih, a pahnihnak ah cun kawk a ṭul le kawk aw. Thuthang ṭha simnak ah hin kawk aw kher si. Voi hnih khat ah cun hitawk hmun ih si ta in a si, crusade-nak vek ah ta in duhsak awk tuk ruangah hin ṭongkam hi pin deuh hlut a vek ih lang kan hman caan ta khi a um ṭheu ngai. Nan hrekkhat a si le member hi nan bang aw lo khawp mai, hrekkhat cun a pin lo tuk lang. Saya pastor nan si a ruh lang rori in sim uh ti rak duh tu um ve. Hrekkhat a si le saya hi kha vek lawmam i sim cu a nan nuar kai tuk dek in ti tu khal um ve. Ziang a va si hmanah Bible in simmi cu kawk a ṭul ahcun kawk aw. Pathian thu kan sim tikah hin voi hnih khat cu thazaang pek awknak lam khal a um, zirh awknak lam khal a um, voi hnih khat cu kawk awk rori ṭul caan khal um. Bible sung hi ka von zoh i kawk a rak tong dah lo tu pawl hi an rak cang sual sawn ṭheu cu i. Asinain an palh an mawh caan ah nasa ti kawk rak neitu pawl khi an hlawhtling sawn an nunzam tluan ah. Curuangah hin khat lamah saya in maw, cun kanmah khal Pathian in thu in pek caan ah mi pakhat khat huat ruang hi ti va ti hrim kha cu kha cu thiang lo mi si. Bible la takhat hi huat mi ngai lo mi hi ti va ti hrim cu Pathian cu a duh lo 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 kha cu. Mi kahnak hi Bible lak kan ti kei cu. Cumi si loin mi pakhat i nun ṭha seh, khel aw seh ti na duh rori a palh a mawhnak ah na va sim fukfo ngam timi cu an lo cohlang lo ding nain cu na ṭongkam kha Pathian thawsuah seh, an thinlung ah a nung ringring ding a thleng awknak ah a cang ding. Curuangah thinlung tein nasa ti lo kawktu tu zan hin paziat han kan lakah hin nei maw? Kei cu zohman in kawk ngam lo. Kei cu zohman in kawk dah lo a titu kan um a si le kan zaangfak um lam sawn. Ziangahtile minung hi kan palh ol tuk, kan teng ol tuk. Curuangah nupi lo raitu na neih khal le na mawh caan ahcun kha kha Pathian thluasuah thotho. Na palh na mawh caan i pasal lo kawktu na neih khal le kha kha thluasuah thotho. Na ti fuh lo caan i veng le nen maw, EC maw, pastor maw, evangelist maw, hruaitu pakhat khat in an lo kawk le kha kha thluasuah si. Nang kannih cu voi tampi kan duh lem lo. Ruangah hi tawk si kan sim ah tla hin Thuthang ṭha hi a ngai nuam zawng hlir sim sehla, nanmah i uar dingmi thu hlir sim ta sehla, a ngaingai tein ti le khon cun nan lungtla aw men ding nain Khrih Thuthang ṭha phuangtu ngaingai kan si thei lo. Tuṭhimnak, na unau sungkua pakhat khat nupi pom lai nei na cingcing in fala a ṭuai ding cu, cumi kha na thei. Tahṭhimnak ho maw, zam ka lo theimi um lo kho ko. Nan rak thung a ciam so kan kei aw. Zam man kha mi kha ka lo thei lo maw, tahṭhimnak ho ko la. Na unau pakhat pom lai nupi nei lai rori kha fala thawn an ṭuai aw. Midang in an thei lo, a nupi na thei lo, nang in na thei. Cumi ah thei lo in na um ve na si le cu Thuthang ṭha simtu na si lo. Pathian thu simtu na si lo. Cu hnakin ziang han na tuah ding? Na takin na kawk ding. Nupi na nei, fate na nei, na tuah dingmi si lo. Pathian a lo thawi ding. Pathian camsiatnak na par a um ding. A ngai cu nuam lo zet ding. Sim ngam aw, a nunnak ah. Na ṭong a reh hnuah a nuam lo ding nain cu ni a nunnak a tum ding ding si. Himi hi a ṭul zetmi si. Amah lawngte cu mi pakhat huat ruang i va ti hrim cu a ṭha lo lo. Khami cu Pathian duh lo zawng si. Bible kan von zoh ding. Galati bung 6 cang 1nak ah ka u le ka nau tla, nanmah lakah pakhat khat in sualnak a tuah pang nan hmuh tikah nanmah sungin a thlarau mi deuh pawl in lamzin tikah hruai kir uh a ti si. Ṭuanvo kan nei. Ruangah saya pawl in voi hnih khat lo thei in maw, lo theih lo in maw, kan sermon ah nanmah thawi pehpar awmi thu kan run rel ngah tlak hi lungawi ko uh. Kha kha Thuthang ṭha i telmi si. Thuthang ṭha ti khan kha lungawinak ding hlir kha si lo sawr ko. Kan nun tuah ṭhatnak ding hrang i a ṭulmi kha si. Kawk a ṭul le kawk aw ti si. A si le ziang ruangah so kawk a ṭul caan khal i kan kawk awk ngam lonak san si pei. Paul i ṭongkam kan sang a si len. Kawk a ṭul caan khal i kan kawk awk ngam lonak san hi voi tampi cu Pathian lungawinak kawl loin minung lungawinak kan kawl ṭheu ruangah a si. Galati bung 1 cang 10nak ah mi hmai i hminṭhatnak ka hawl a si ahcun Khrih hnaṭuantu ka si lo ding a ti. A pahnihnak ah mi kan kawk ngam lonak san kha ziang a si ti si len kanmah ah zohṭhim ding um lo ruangah a si. Zutama in zutama kha zu in nawn hlah ka ti thu um lo, ka ti khal sehla sullam a nei lo. Sitama khal in nundan dik lo i nung pakhat khan a rualpi maw a kiangkap i ta kha va ti mengmang khal sehla ṭhathnemnak a nei lo. Amah lawngte cu mi huatnak ruangah si loin mi tung ding dingin Mi pakhat ih mawhnak kha ningzak ko seh, mualpho ko seh ti si loin a nung pheu aw seh, ṭhat phah seh tiin na awk ngam a si ahhin cun cuih na awknak hmun ah khan kha a nunnak kha na run suak ding. A tluknak dingin maw, a mualphonak dingin maw, Pathian hmin siatternak lak a si na run suaknak ding. Bible sung hi ka von zoh ih a um hnuai hniau kho. Paul in Peter tla kha Antioch khua ah langhngan rori in a rak awk. Ziangah ti si len Peter kha James ih thlahmi milai pawl Judah mi lakah serhtan a ṭan zettu pawl an thlen hlan cu Gentile mi pawl thaw in Gentile mi lakah khan a ei a in a si nain Judah dan thupiter zet ih kai ṭengṭengtu mi strict zet pawl kha Antioch khua ah James ih milai pawl va thlen tikah Peter kha a nundan a thleng kha pawl a kawm duh nawn lo. Cumi kha a theih tikah mi lak rori a um kho. Mi lak rori ah hmaisong lo in Thuthang ṭha ih milin na nung lo ti. Nangmah ih ruangah midang khal an dung an sip thluah ti. Nak tuk in a kawk. Ka zoh rero ih Peter in kam khat hman a sawn lo. Nan Peter ih nun khi ka zoh rero ih khai a kawknak zawn ah khan a dam sung hmuahhmuah a thuanthu khi ka zoh ih khai a kawknak zawn cekci ah Peter hi a tluknak a hmu nawn lo. A nat cu a na zet nain Pathian duhtu cun an thleng aw phah rori a si. Cuvekin na nunnak, na palhnak zawn ah na zet ih duhdawtnak thawn a lo sawh ngamtu na nei a si ahcun lungawi sawn aw. A cu lo ih na palh na mawh cing khal ih lo ti lo ih lo zoh liam thluah thlo men si le na nunnak ah ṭhatnak thleng dah lo. Curuangah Thuthang ṭha sim ah hin awknak timi a ṭul ah ka tel. Samuel bung 1nak bung 2 cang 25 kan von zoh a si le Puithiam Eli in a ṭhelhmi kha a fale pawl kha a pa ih kawknak zianghman ah an siar lo. A pa ih kawknak zianghman ah an siar lo. Amah lawngte cu ṭul lo tuk ih kawk awk ringring khal ih zongsang cu thei, ralrin cu a ṭul. Ṭul hnai lo khal ih kawk awk ringring khal ih zongsang a thei. Cumi lawngte cu kan ralrin cu a ṭha. Amah lawngte cu kawk awknak ding ih kan kawk awk lo tikah voi tampi cu kan nunnak ah kan ṭhanso ding le kan pitlin ding khal kha cuti vek um thei loin sual sungah rei tak sual ih uk betin kan um phah ṭheunak si. Titus hnenah hitiin Paul khal in ca a kuat ih Titus bung 2 cang 7 le cang 8 hi ka run siar ding ih, ziang hmuahhmuah nangmah rori zohṭhim tlak in um aw. Rintlak mi fel si awla thu na zirh tikah thungai thlak in zirh aw. Zohman ih soisel thei lo dingin ṭongkam ṭha hmang awla kan ral pawl in soisel ding in thei lo ding ih an ning le lam a zak sawn ding, tiah a ti. Zohṭhim tlak rori in ṭongkam dang in kan rel a si le midang kha kan kawk ngam ding ahcun kanmah khan hmun sang in um cu ṭul ko. Thianghlim tein nung aw. Na umdan hi a dik lo, hivek cu Pathian thluasuah lamzin si lo. Nangmah lo thawi lo khal le na nupi, na fate Pathian khut nan tuar ding. Nan luar tuk tiin maw pakhat khat na duhsak ih na sim theinak dingah cun nangmah kha cuvek ihsin na fihlim a ṭul ve lai. Cule mino thawi pehpar aw ah hin voi hnih khat cu mino sinak ringawt hin, anih cu mino te sisi a ziang khal hmuhton khal a nei dah lo ti, upa deuh hrangah hin hondam tla hi a um ṭheu. Cumi lakah mino thazaang peknak khal hi hitiin Timote hnenah Paul in a sim ih, Timote kuat khatnak bung 4 cang 12nak ah mino na si ruangah zohman in lo nautat hlah seh. Hi a ṭha tuk, na hmurka a ti, na ṭongdan, na umtlan a ti, na ziaza a ṭhat zia cu duhdawtnak le zumnak le thianhlimnak khalah zumtu dang pawl ih zohṭhim dingin nung aw. A sang zet so kho. Zum lotu pawl ih zohṭhim ding a ti nawn lo, hi tawkah cun zumtu dang pawl a ti ruangah na zumtupi, na keh le vorh ih ummi pawl khal ih zohṭhim dingin nung aw. A run tarlanmi ahcun na hmurka, na ṭongdan a thupi ho. Na umtlan, na ziaza ti lala. Hihi zum lotu a ti lo. Zumtupi lak cu rel lo, voi tampi cu zum lotu pawl lak ih kan nundan tla hi kan check sal cu ṭul ko. Biakinn sung le tainuai kiangkap sawn ahcun khat lamah le kan ṭha thluh vek hi a bang lala ih kan hnaṭuannak hmun le mi in hmuh lonak hmun ah khan kha hi kan ṭong dan, kan umtan, kan ziaza, duhdawtnak kan neihmi teh mi nan hmu maw? Kan zumnak harsatnak a rung thlen caan ah Pathian par ih kan zumnak, kan ṭhumnak teh mi nan hmu maw? Cu lawng hman si loin thianhlimnak khalah a ti kherkher. Ruangah khat lamah ziang ruangah so mi a palh a mawh ti kan thei ko nain kan sim ngam lo, kan kawk ngam lo ti si len Pathian in hi cu sim dingin kan thinlung ah in theihter ko nain kan sim ngam lonak san cu kanmah kha anmah vekin kan um thei ruangah cu nun sangin kan nun a ṭul. Cun khat lam zawn ah hitin ka von sim duh. Kanmah pastor kher a si lo. Member lifestyle si men ding pahnih khat. Hi tawk a sin tin vungvo deuh in thu nan rak sim caan tla um men ding. Kha khal kha maw cohlan ding si. Cohlan ding si. Rawl kan ei ah teh maw, a thlum kan ei caan um, a thak, a thur a kha kan ei caan um si. Cumi pawl hi kan ṭul thluh si. Cu vek cekci in kawkawknak timi hi a ṭulmi hi kawkawknak cin ah hin cun kan nunnak hrangah a thupi tuk ti hi kan theih ding a duh. Curuangah hi tawk ihsin saya in a khal deuh maw, thusimtu kanmah saya lawng si loin kha member rengreng khal in nan von pan caan khalah hin khalamah ngiau giah ding khi um lo aw kho. Pathian in ṭul a ti tla si ding, ngaithatu lam khan kan thinlung kan on ding kha a thupi zet. Cule minung hi kan dong lo ih a lem te ih lem ih ṭha thiam lo minung tla hi kan um lo kho. Curuangah kan pianthar dan le kan nun thlenawk dan tla hi von sut aw cio sehla kan dong lo zet si. Mi hrekkhat cu a khau rori khau. Mi hrekkhat cu khavek tla kha an ṭul. Ziang va si khal len. Kanmah le Pathian karlak hi Pathian thawi kan pehzom awk dan cu khatin si ko sehla, asinain a ṭulmi a ṭul caan ah hin na zet khal ih kan kawk awk ngam ding hi Bible in Thuthang ṭha kan simnak ah a telmi a si. A pathumnak ah ka feh cih hngal ding ih, a pathumnak ah cun forh a ṭul ah cun forh aw. Himi hi thazaang pek awknak lam hoi a si. Mirang ah cun encourage timi a hmang ih thazaang pek a si. Umzia cu hiti kan von feng theinak dingah cun kan sport day vek tla kha von thlir sal sal a. Sport day hi kan ṭan hi na thei khawp mai a. Voi hnih khat cu sport day kan hon lek hi cu kan zumnak te kan thlau thluh si lai si dah lo. A thlarau mi bikbik hi zummi khal hi kan thil a tawi bikbik vek ko kai a ol zet. Ih volleyball maw, bawhno kan von sil si kan tum dingmi kha an thiam tuk. Kan ihnak in an cak, kan hnihnak in an fit. Cuvek a si tikah voi hnih khat cu players dinhmun ihsin kan phur vak lo. Goal ziat ha aw, in thun tak ding. Kan phur vak lo, cuvek caan ah coach a si lo len in hruaitu in tha in pe cu lawng hman si loin mipi lam ihsin an rak haw haw. Bawhlung sit tla khi cu, cu tuk cu ka thei lem lo, haw haw khi ziang tluk in a ṭhahnem ti ka thei lo nain volleyball rori ah cun a ṭhahnem in ka thei. Volleyball rori ah cun ṭhahnem in ka thei. Kan sport day hi a hmuh tawn a tam phah phah ih auhtu nei le nei lo cu volleyball ah cun a dang zet si. A thiam lo sawntu lamah khan auhtu haw hawtu an chat tuk ah an auh, an auh, an auh ih khat lam in an rak ti sual le an cawng ih khat lam a thiam lo sawn kha an cak ti vek hi a um hnuaimi si. Midang cu rel lo kan sport day hmanah cumi ṭum kha, cumi kum kha ti ih, keimah in von thiah ding hi ka thei si. Thazaang pek khat lamah hin a rak thupi zetmi si. Cu thazaang pek awknak timi hi kan bang lo. Ka ih hiti thiam si ti Pathian thu hmang ih thazaang mi pe thiam khal an um. Hrekkhat cu an thiam ciamco lem lo kha ti zawng in nan ṭong ciamco lem lo ih mi pakhat a ṭah caan ah a thanau caan ih a kiang ih va to men dah kha a ṭhahnem thotho. Lo le mi hrekkhat cu harsatnak le buainak an nei ah khin ruahnak kan pek an ṭul ciamco lem lo. Nan ṭulmi an nei. An ṭulmi cu ziang ha ti si len an thanau caan ah, an beidon caan ah, an riahsiat caan ah, an thinlung ih ummi hmuahhmuah faifil ih ruahnak ding kha an ṭul ṭheu. Cumi caan ah khan thazaang pek dan phun khat ve lala cu mi pakhat na rualpa maw, a ṭah duh le na kiangah ṭap hluahhlo seh, duh le lo kuah seh ka rual, ṭap aw, na duh tawk in ṭap aw. A thinlung ih ummi kha za ah za na hnen ih kha ti a run ti, nang in na rak ngaithlak sak ih ṭha tein ziangvek dinhmun sia khal a um aw, ka lo hngilh lo, ka lo tangsan lo, thaza ka lo camsak, ka lo dinpi. Pathian thu in siseh, taksa dan zawng in siseh, thazaang kan pek awknak timi khan mi pakhat ih nun kha a sersiam ṭha ngaingai si. Curuangah kan Bible kan zoh pe si le Thessalon kuat khatnak bung 5 cang 11 ahcun nan tuah rero bangin pakhat le pakhat thazaang pe aw in bawm aw a ti. Nan tuah rero bangin a si deuh ngai ho ko. Pakhat i kan tuah thei lomi khal ṭangtlang in pahnih pathum kan von bawm awk i kan von ti cun maw thil ti hi olte. Tuta hi a cu maw cu lo cu ka thei lo nain mai vei le seher ve cio a si. Tuikum hi kum 20 LCF Pathian lam in hruainak a si. Member zate khan nan thinlung takin nan lungawi ding ti ka ruat. Kei ka lungawi zet si Pathian i zaangfah lam hruainak hi. Kan biakinn tla hi hmun lai tak a si. A hmun tla hi le a soisel zawng i von hawl cun le duhthusam lonak tete tla cu um ko ding nain a kilkip in ka zoh Pathian i LCF in cinghri dan le in zohkhen dan hi cu kan phu lo rori si. A ṭha ka ti lawlaw. Cumi ah hi kan pulpit lam tla tu hi mawi zet in a um zo i kan khami lam tla kha tu nan tonak nan hnuai pawl tla kha Kawhhran EC lam tein kan rel le keimah hmai lamah ka thei lo. Kei ka thinlung i tulai a lang zet tla cu kan Laitlang lamah khan biakinn kan sak ṭheu. E khai biakinn saknak hrangah kei a ban, kei a caan phio a phang ti vekin kha Laitlang lamah hin cun kan thei tawkin kan ṭuan. Tu Champhai Revival Baptist khi an run sak ṭheh zo tuah cun an bang rero ve. Ka um nawn lo. Tawk Champhai hi tawk ka ra thlen hnu tawk fang ah an sakmi si. A min ten rak sim ve i tam cu ka hei kuat thei lo nain e khai a tel lo hi cu ka duh lo rengreng. Pathian biaknak ding hmun a si, curuang ka ti kei khal kan innsungsang kan tlin tawk ten kan nupa kan runawi kan hei tuah. Kanmah kan hei kuat lo khal sehla kha kan ni kuatmi ta cu a mal tuk i rel tham le ngan tham hman si lo. Midang hmang khan kha biakinn mawi tak kan sak thotho nain ka va tel ve tikah an von ong tuah an khawm rero ka ti riam tuk. Khat lamah hin ka ruat rero i kawhhran in Pathian i thawn suahmi sumpai tla cu a um ko. Nain tui kan phar hi, himi kan zial ka ti men kei cu. Jubilee kum tla si a thar tla in tu ṭhimnak ah kawhhran in kan thleng ding tiin EC lam hman in siang in EC lam hman tla ṭhimnak ah rel ta sehla. Kei ka tlin tawk tein zial hrangah cuzat khazat ka thawh ve ding a ti duhtu hman hi tampi nan um ka zum. Ziangahtile keimah rori khal in tam ka ti thei lo hmanah ka cak zetmi si. Ziangahtile tawk Malaysia kum zet kan um ta ding kan thei lo. Ka theih sual lo le himi kan phar hi 2000 le kum zet si Teen Jubilee, Teen Jubilee tumi ta kha sin ka thei. Kha tawk ah khan kan pa le kan u le in hruaitu hmaisa pawl in an rak tuah i tuisun ah kan rung cen a si. Kan zate khan tu hnu kum hnih khat ah Malaysia ihsin ram ṭha Pathian in kuat tla si men ding. Cumi karlak kanmah kan um nawn lo hnu tiang khal ah khan kha hitawk hi cutiin mi in Pathian sunlawinak an rung hmang theinak dingah kan tel ngahnak ve tla zat a sunglawi zet ding tin ka ruat. Cumi cu ka von sim duhmi ciang hal ti si len hna pakhat khat kan ṭuan le Pathian hnaṭuannak khal ah hin kanmah i kan thai a tlin lo caan um men thei, kan derdai caan khal um men thei. Asinain keh le vor ihsin zumtupi in thazaang kan pek awknak hi a thupi ngaingai. Curuangah Pathian thusim khal ah hin khat lamah hin kawk awk a ṭul rualrual in, kawk awk caan a um rualrual in, kawk awk hlir si loin thazaang pek awknak kan von thawh khawm cio ahcun, kan von ti khawm cio ahcun, 100 cio kan thawh ah, 200 cio kan thawh ah, hrekkhat in 500 an ti ding. Kan tuah thei ding i kan zum awk tiang hman kha kan tuah suak ding a si. Cucu thazaang pek awk a thupitnak ka rel duhnak a si. Curuangah Pathian hnaṭuannak ah Pathian lam hoi in kan tuahnak tinkim khalah thazaang kan rak pek aw i kan ṭuan tlang vekin thazaang pe aw sinsin uh si. Pathian hnaṭuannak ah cumi khami ka tuah ding, hmai kum ah cutin ka tuah ding ti tla hi ka ruat rero i tu hi ka fiang deuhdeuh, kan nunnak hi kan kut sungah um lo. Voi tampi tuizarh cu cumi, tuizarh cu cumi ni ah khami ka tuah ding ti vek i schedule ka tuahmi tampi hi tu hi ka tuah thei lomi tampi um thlang. Cumi in ka fengmi cu, aw, Pathian i bawmhnak kan ṭul. Kan duhduh hin thil hi kan rak tuah thei lo, Pathian zaangfahnak si. Curuangah Pathian hnaṭuannak zongah kan tel theinak a um paoh a si ahhin cun thazaang suah in ṭuan in pumpe aw sinsin ding kha khat le khat forh dingin Ca Thianghlim in in sim i, cu khal cu Thuthang Ṭha kan sim ahhin thil thupi zet si. A netnak ah, a netnak le palinak ah cun, cule thinsau in zir aw. A liamcia hin ka rak ṭhelh ve dah. Khristian nun timi hi Kan palhnak ihsin, kan ṭhetnak ihsin zir rero hi si. Thinsau in zir. Kan Bible tlawng kai lai ah kan rualpa pakhat rundamnak thuthang ṭha a sim i, rundamnak thuthang ṭha a sim lai ah khan kha a hmailam ah Falam tak in rak ti cu a thin a hek. Rundamnak thu a sim a zirh rero lai khan kha, hai Falam pahnih te rak sponsor lo deuh ko, siang ruang a si. An rak ni. A thin a hek i, anih le thuthang ṭha a simmi si a piak thluh. Ka von rel duhmi ziang ha ti si len, thuthang ṭha kan sim tikah, Pathian thu kan phuan tikah hin a simtu in kan theih ding a thupi zet. Hrekkhat cu thinlung sa ka ong in a ang hiau hiau rori ti rori Pathian thu ngai thinlung si. Pawmong ve khal vung zam lut thei ding ko bi. Hiti rori phok i kei ngai um. Hrekkhat a si le na kha mi siar lo ve. Thuthang ṭha sim lai le. I hmu taktak tla cun um ko hrekkhat maw? Asinain hrekkhat kha sungsang. Kan ni lam cu ka thei tuk lem lo. Mizoram i rak um ṭhan kan si ruangah Reicheng kawhhran upa deuh pawl kha hmailam ah an to i an ke hi ti nan khan i thuthang ṭha von sim thok le ve te an i that cu si lo. An za. Thazaang hi um lo tuk lo. Thuthang ṭha simtu hna hi thazaang um lo ko. Hrekkhat a si le ziang si. Rak tuk rero ti ve kan um. A thuthang ṭha sim caan ah khan thuthup vek rak sim aw rak ti awk zuak zat rero. A hrekkhat a si le hmailam a si na lang cu fala le tlangval rak zoh a pui thlang lai. Kiangkap lai vai le to lo si le si ti vek a si. A thlarau lam thu kha an nih khan ruat lem lo cu. Mit vek hi ti rak sik na lo an um si. Cun hrekkhat a si le khun sik uan sa lo. Fahran tuk i nazi sam. A cang le. Kha ve kha um ṭheu. Cu ruangah hin hitawk ah hin thinsau in zir aw timi hi a rak thupi lo. Ka ruat rero i thinsaunak hi ziangtluk a thupi ti si len thiamnak thaw hin khuimi ha thupi deuh ti ta sehla. Rel a har zet ding ti ka ruat si. Mi pakhat Pathian hnaṭuantu hlawhtling maw, rawngbawltu hlawhtling maw, sipuai hlawhtling maw, hruaitu hlawhtling maw si ding in thiamnak pakhat lawng hi a rak ngah lo. Thiamnak tluk i thupi cu ziang si. Thinsaunak. Thinsau tein zawi theinak, thinsau tein ngaidam theinak, thinsau tein ziang si ngah theinak a rak thupi zet a si. Cuvek caan ah kei tla ka rak palh dah ṭheu. Vorhsiar ding ka nei, crusade-nak tete rawngbawlnak ah minung lam dan i thusim i khat i uan sa lo tuk vek an vawt lo tisanak ka rak suak. Nan tu hi cun ka zir vivo thlang Pathian zarah. Cuvek caan ah mi in ziang ti vekin an ngaihsak maw ngaihsak lo caan khalah thinsau te rori, zirh ṭenṭo, phuang ṭenṭo, theihter ṭenṭo ding hi beidong mei loin Bawipa in cunu cupa mi pakhat a thleng lai hlan lo kha taimak suah i sim ding kha Thuthang ṭha phuangtu i ṭuanvo a si. Cule ziang ruangah cumi cu beidong thlarau a ṭul lonak ti si len ka ruat ṭheu i tu kei khawm tla hi ka ngai thupi deuh deuh. Na khawm lo i inn na um ah khan cun maw, ziangtluk in hitawk an sai an thu ṭha khal sim sehla. A hleice Sunday sun lo tla hi cu kan thlah nawn lo cu maw ṭha khin ah. Na thei lo ding kha si mei. Na ra khawm i cu len. Na ngai paih lem lo. Na uar lem lo mi sayan thu sim. Sim ding le thei lo. Asinain na uar fahran thiam zo lo nain na ngamthlak em em ka timi cu Hebru bung 4 cang 12 kan zoh a si len Pathian thu cu a nung a ti. Cumi cu tu hi kei ka ṭhum awknak si. Ruah crusade tuah caan ti ve le rawngbawlnak kan neih caan ah hin ka ṭhahnem ngai zetmi cu na ngai paih vak lo khal len ra ṭenṭo thotho ti kha kei ka sawm awk thlang mi si. Hiti rori i in khuhsal a si lo ah khan cun Pathian thu khan na sungah a lut i na hna ah a lut i na hnen a thleng a si ahcun a nungmi a si ruangah a nungmi cu a cangvai ringring. A nungmi cu a ṭhang thei. Cumi kha si, thlaici tuh vek hi si. Curuangah mi na rak thupit-ter lo tla si men ding nain, beidon nikhua ah, umhar nikhua ah, a ṭul nikhua ah a rak theihmi Pathian thu kha, a rak ngaimi Pathian thu lala khan a nun a kai hat sal ding i, crusade-nak cekci a piangthar lo men ding, biakinn thusim cekci a thleng aw lo men ding. Nain khai a zonzai a tuarnak hmun ah khan Pathian thu a rak ngai zomi khan a sungah thu a simpiak sal si len, cui hmun ah thleng awknak hi a um thei thotho si. Ti pianthar dan tla hi a bang cio lo i Pathian kan pom dan tla hi. Hrekkhat cu cupai Thuthang ṭha simnak ka piangthar. Cumi ni ah, cumi kum ah, cumi thla ah, cumi camping ah an ti. Hrekkhat a si le kei cu keimah te ka khaan sungah thla ka cam i, cutawk ah hin Pathian fa ka si ti ka fiang an ti. Hrekkhat cun Bible ka siar i an ti. Pianthar dan khal hi a rak bang aw lo. Amah lawngte cu cumi lakah pakhat khat ka nu thla in camsaknak tiin maw, a liamcia i saya in cumi ṭum in rak zirh dahmi ka beidon caan ah Pathian lam ka vong hoi sal tikah hin cu ṭum ah hin ka thei fiang ti vek rel ding in tampi a um si. Curuangah khatlam ah thinsau tein zir aw timi umzia cu tu ah thu kan sim ding i kan fanu maw, kan fapa maw, kan veimi kan ser aw, kan sermi kha a thleng aw cih lo men ding. Amah keel thotho in zuah in men ding. Amah keel thotho a tuah, keel thotho a tuah men ding. Asinain hmusuang hlah, zokzek hlah, nautat hlah, dungtun hlah, thinsau tein sawm thotho aw, thinsau tein sim thotho aw, thinsau tein zirh thotho aw. A netnak ahcun a sung i Pathian thu kha a luh tam a si len. Cui Pathian thu cun a sim, a sim, a sim, a sim, a sim ding i a netnak ahcun a nunnak ah thleng awknak tiang a cang thei si. Nan ruat dah hoi ni kha, na thinlung i hla caam zet hi ruat ṭheu ta. Na nun i thu a tang zet mi hi ruat ta. A tlangpi thu ahcun na ngai tam deuh mi si ding ho. Bible bung cang na bahat mi pawl kha na voi khat siar si kher lo ding ho. Na siar tam mi pawl a si ding ho. Curuangah Pathian thu kha min an ngainak ding a si phot ahcun thinsau tein zirh sim rero ko aw ti dungtu cu Pathian a si. Pathian in thaw a suah ding i mal a sawm ding i cui na tuhmi thlaici bangtuk in tuisun ah na von tuh i a ṭo hngah lo men ding nain zarhkar khat hnuah cun hong lang men thei, kum khat hnuah cun hong lang men thei. Curuangah Thuthang ṭha kan simnak ah hin beidong thei kan si lo. Thinsau tein kan sim ding, kan zirh ding. Cule sim le zirh timi tla hi cu maw thinsau a ṭul cuang. Tu sermon tla cu hiti voi khat ti men kha si. Cumi cu a fengnak cu kan fale hruainak an si. Tu ah phun li na si zo ahcun kha phun khat pawl ca cu na hrangah a mak lo, buaipi tham si nawn lo. Phun 10 na si hnuah phun li phun nga ca kha na hrangah cu a um le vete na thiam si hnga. Asinain phun khat hrangah cun phun li ca phun nga ca cu ti ngaihnak a um lo. Nan level kha a bang lo si. Ka von rel duhmi ciang ha ti si len. Zirh awk hruai awk timi tla hi a har ngaingai tu ah nu le pa dinhmun in fale hruai zirh tla hi har nan ti cio maw? A har lo rori na ti si ahcun na hruai tum lo si men thei. Thla na camsak dah lo si men thei. Ka fanu ka fapa hi Pathian lamah tiin na tum lo si men thei. Na tum taktak a si ahhin cun a har rori si. Ol lo lawlaw si. Kan i upa hngak tla cun Bible bung cang tawite hon by heart tla cu ol tuk. Kan fale by heart ding ah tla cun a khai ti sau rero, tuizan thiam thaizing hngilh lala. Ol lo lawlaw. Asinain cui thinsau te na tuh rero, na tuh rero, na sim rero a si len ni le caan a rong her ding i Pathian in thaw a rong suah ding, a rong danglam ding. Curuangah tuizan caan ah hin kan zate hin kanmah pastor le evangelist lawng, kawhhran hruaitu lawng kan si lo ko. Tu kan lakah tla hin kei thla ka lo camsak rero si. Evangelist ropi taktak, missionary ropi taktak, pastor hlawhtling taktak LCF rori ah hin suak sehla ka duh. Cu thla ka lo camsak mi si. Pathian khal i duhmi si. Nan hiti men in kan lo hmu thei lo. Nan na nunnak ah Thuthang ṭha a neitu, cotu ka si. Curuangah ziangtin ha a pakhatnak ah mi in rundamnak Thuthang ṭha hi an feng i an theih theinak dingah fiang zet i sim thei dingah mi lunglut ko i sim thei dingah hin taimak na suah si le tuisun ah zohman in an lo thei lo, kan lo thei lo si men ding. Cu vek khop in fiah fel zet in na sim thei si ahcun Bawipa i hmang aw ti thla na cam ṭul lo. Bawipa Pathian lo hmang lo in um thei zet lo. A mak tuk Pathian hnaṭuan dan hi. Curuangah a pakhatnak ah an lungfiang ding rori in Thuthang ṭha sim dingin minung lamah taimak sual timtuah ding kha kan ṭuanvo si. Cule kawk a ṭul le kawk. Curuangah in kawk caan saya in maw, hruaitu in maw, kan nu le pa in maw, kan u le kan senior in in kawk caan ah hin ngol siang hram hlah uhsi. A ṭulmi si kan ṭhansohnak dingah. Zohman kawk tong dah lo, kawk a si dah lo mi rengreng ziknawk pakhat hman pitling dah lo. Kawknak tam tak rak pah tlang, kei khal ka fel lo. In kawk a si hi ka rem aw ding, ka thleng aw ding ti. Kawknak voi tam tak rak tong i rak thleng aw nu pa kha hruaitu ṭha mi ropi a hung cang suak. Kawk a huat i hua amah te yak si ce. A mal te ti khal i a sak khi a ngah lo, a ngah lo so ko. Kawk ding ka um maw? In kawk uh, in kawk uh. Kawk ding ka um ahcun ti in ong awla na ṭhangso tengteng ding. Pathian khal lo hmang ding. Cu lawng hman si lo in kawk awk lawng ka tawk lo. Forhawknak khat le ka thazaang pek awk thupi tuk. Thla ka lo camsak. Maw? Pathian a lo bawm ding, Pathian a lo dinpi ding. Na tuah thei si. Ka lo dinpi ve ding. Kan tuah tlang ding, kan ti tlang ding. Thazaang pek awk hi a ṭul. Cu lawng si lo in thinsau rori in Pathian thu kan zir ding i, mi nun thlengtu cu Pathian a si. Tuisun ah kan tuh ding i, a ṭo cih lo khal a si len, ni ni khat khat ahcun a nun ruangah Pathian in thawsuah ding timi ruahsannak lungthaw in Thuthang ṭha kan sim tikah, khai thu li te kha kan mang ringring ding i, cumi cun Pathian ram hrangah tui kan dinhmun ihsin sang sinah rawngbawltu ṭha a si lo len zumtu ṭha pitling sinah in thlen ding si. Pathian kan zate hrangah thu thluasuah in peksak hram seh. Amen.